In aeroplano didacopoli. Henrica in aeroplanum intrat. Sella Henricae numerum habet. Quadragesimum septimum A. Ea sella ad fenestram est. Placet. Mulier juveni sedet in sella quadragesima septima B. Nunc ea surgit. Henrica, gratias ago, dicit, et ad cellam suam adit. Henrica considit. Altera, Monica nomine, considit. Henrica et Monica ire expectant. Monica, esne tibi meta dallasium? Henrica, non dallasium, sed denuerium est mihi meta. Tibi? Monica, dallasium visito, deinde redeo didacopolim, nam didacopoli habito. Henrica, hic habitare placet, nonne? Monica, placet mihi. Henrica, saepe didacopolim venio, quod pater hic vivit. Nunc autem in Colorato habito, cum viro meo. Monica, Coloratum civitas pulcherrima est, me judice. Habitasne in oppido denuerio? Henrica, prope oppidum denuerium habito. Non est mihi longum ire denuerium, estne tibi oppidum notum? Monica, visitavi, nam nartare in Colorato placet. Nartare corpus exercet et animum recreat. Tam placet. Ut dicis? Monica respondet. Aeroplanum nunc ire incipit. Henrica omnia observat per fenestram. Aeroplanum surgit et volat. Henrica et Monica aeroplano dallasium adeunt.